الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي وأبوء بذنبي فاغفر لي يا الله، فاغفر لي يا الله، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. تقبل الله منا ومنكم، منا ومنكم تقبل يا كريم. Alhamdulillah, cantik takdir Allah untuk kita malam ini dikumpulkan untuk mencuci segala kekotoran hati kita dan mengisinya dengan ilmu-ilmu daripada Al-Quran. Tajuk yang dipilih masih sama, ini adalah siri kedua, yakni Allah memberitahu di dalam beberapa ayat Al-Quran, wahai manusia, kamu ada janji sama saya. Dan saya juga ada janji sama kamu. Bahkan musuh kamu juga pun ada janjian juga. Jadi seperti mana kata para ahli hikmah, manusia itu, lembu itu diikat pada talinya. Manusia itu diikat pada janjinya. Baik, sebagaimana poster yang sudah diedarkan, manusia sudah berjanji. Pada kelas yang pertama kita sudah bicarakan tentang surah Al-A'raf. Langsung saja, ibu-ibu yang baru masuk hari ini, karena kelas kita ada ter, kendala pada hari Rabu yang lepas, jadi diganti hari ini. Saya tak tahu berapa persen bekas-bekas ilmu itu tinggal di dalam akal dan dada kita. Kanja. Ya, ya, saya tak pasti, tapi saya harap ya, ibu-ibu, saya ini pernah belajar dulu tentang janji ni. Satu kali saya belajar tentang ayat surah Al-A'raf ni, 172, 173, 174. Mula-mula sekali Ustazah berkenalan dengan ayat ini. That is the first time Ustazah dengar ayat itu dekat tempat Ustazah belajar kuliah. Sampai sudah Ustazah tak pernah lupa ini ayat. Ayat-ayat lain mungkin teringat, terlupa. Tapi ayat ini saya tak boleh lupa. Sejak saya mulai berkenalan dengan ini ayat, ketika lecturer memberikan ayat ini mula-mula, memberitahu, sejak dia beritahu hari itu, sampai hari ini saya tidak pernah lupa ini ayat. Jadi saya harap ibu-ibu juga begitu. Sebab ini adalah janji yang diambil oleh Allah ketika kita berada di alam sana. Sebelum kita dikirimkan ke dunia. Kak Manja, coba sebutkan 5 alam yang kita lalui dan akan lalui. Sebutkan Kak Anja. Alam Roh, alam roh, alam rahim,
alam dunia, Mm-mm. alam alam barzakh, apa ni? Alam akhirat Ustazah. Alam mahsyar ya. Alam mahsyar. Okey, sekali lagi Ibu yang tak tulis tolong ditulis. Yang rajin tulis dekat dalam chat silakan. Sekali lagi Kak Anja. Alam roh, alam rahim, alam dunia, alam barzakh, alam mahsyar. Okey. Terdapat dua pendapat yang mengatakan bahawa janji kita kepada Allah itu berasal bermula di alam roh. Ada juga yang berpendapat bersyahadah kita di alam rahim. Tak kiralah dua-dua pendapat itu boleh jadi terima. Ketika Allah bertanya, lastu birabbikum, maka kita pun berkata, bala syahidna. Jadi saya harap ibu-ibu yang hadir pada malam hari ini tidak boleh lupa surah Al-A'raf ayat 172. Tidak boleh lupa. Mulai hari ini sampai nyawa kita dicabut, tolong jangan dilupa ayat ini. Sebab ayat ini adalah asalnya kita atau asal muasal kita ketika wa'id akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim wa dhurriyyatahum. Allah cakap, kamu ingat tak? Ingat. Ingat lupa atau lupa-lupa ingat. Makanya ayat itu dimulai dengan wa'id. Sebab Allah tahu kalian akan lupa. Maka qalu bala syahidna, ya kami bersaksi. Makanya bila datang ke alam dunia kita pun mengclearkan, mengreconfirm balik, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Okey Kak Maja dan ibu-ibu semua sekalian, ketika kita menjawab pertanyaan Allah alastu birabbikum, kita kata apa? Bala, bahkan kami sangat mengakui, kami tidak akan mengingkari. Syahidna. Okey, bulatkan perkataan syahidna. Ya, kami bersaksi. Sebab itu bila kita masuk dunia, pertama yang diperdengarkan semasa kita berada di hospital, ketika kita sudah lahir, telinga kita mula dimulakan dengan asyhadu an la ilaha illallah. Betul? Asyhadu anna muhammadar rasulullah. Cuma kita pun tak dengar lagi. Alam bawah sadar kita sudah mencetak kalimat thayyibah itu kan aja. Betul tak? Kan? Kalimat yang mula-mula masuk di telinga kita itu apa? Agak-agak ya. Kalau, ini contoh kalau Allah ingatkan, sekarang kan kita tak ingat di hospital mana, bila kita lahir, macam mana kita kita tak ingat. Andaikan Allah kun fayakun dan kita ingat balik kita masa baby itu, dan Allah perlihatkan kemana disimpan, ke di mana di inbox kan kalimat asyhadu alla Adik ilaha tak faham. illallah tu. Dekat mana inboxnya tu? Di alam bawah sadar kita tu kan yang ada berkata asyhadu la ilaha illallah. Kalau Allah boleh bukakan kepada kita, inbox kita tu masih kosong. Alam bawah sadar kita tu masih kosong. Tapi yang sudah dituliskan di situ ialah apa? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Jadi syahidna itu direalkan dengan, dibuktikan dengan pengucapan dua kalimat syahadat. Antakulu yaumal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Supaya jangan kamu cakap
Kita orang dah lupa. Kita orang tak ingat. Oh iya ke? Kita ada janji Tak ingat pun, tak tahu pun, tak ada siapa bagi tahu. Memanglah kalau tak baca Quran langsung tak tahu. Sedangkan orang yang baca Quran pun dia lewat-lewat je ayat ini. Betul tak? Orang yang baca Quran lama-lama banyak-banyak kali, dia lewat-lewat je ayat ni. Betul tak Kak Manja? Betul tak? Kak Marina, apa khabar? Masya Allah. Warahmatullahi wabarakatuh, Ustazah. Alhamdulillah. Saya nak bertanya, ibu-ibu kalau tak belajar, ibu-ibu faham tak ayat ni? Ibu-ibu tahu tak ayat ni janji kita kalau tak belajar? Kalau tak ikut kelas? Ibu Ranti, Masya Allah, apa kabar? Ibu-ibu kalau tak pergi belajar mana-mana, tak pergi mengkaji Al-Quran, adakah you all tahu ayat ini ke tak tahu? Kalau saya, terus terang saya tak tahu kalau saya tak belajar. Tak Saya tahu tahu. Ustazah. Saya tahu baca. Ustazah tajwid saya mesti dia taruh 5A kalau kita baca. Komplit dengung, komplit tajwid. Betul tak? Hebat dah. Dapat sijil dah. Siapa yang dapat sijil mantap tajwid tu? Siapa yang rajin pergi ikut kelas tahsin Quran tu? Mesti dia dah dapat apa tu? Sijil tahsin Quran. Betul tak? Pergilah belajar dengan 10 syekh. Semua syekh tu bagi sanad. Tapi kalau you all tidak pergi ikut kelas pahaman Al-Quran, tahu tak kita punya tanggungjawab pada ayat 172 ni? Tahu tak? Tak tahu kan? Tak tahu Ha, Ustazah. tak tahu kita. Ustazah sendiri kalau tak belajar, Ustazah tak tahu ayat ni. Kita tak tahu. Rupanya ini adalah ayat yang paling basic sekali Kak Anja. Ayat paling basic ni. Sebelum you kenal siapa-siapa, ayat ni lah yang kita kena tahu. Sehingga itu, ramai orang berkata, kenapa kita diciptakan? Kenapa kita kena jadi baik? Kenapa kita kena sembah Tuhan? Ya Allah, salah kita jugalah. Kenapa kita tak tunjuk ayat ni? Jadi ayat ni kalau orang tak masuk fakulti Usuluddin, dia tak tahu ayat ni. Tak tahu sama sekali. Ustazah belajar syariat, peradilan, undang-undang. Ustazah pun tak tahu ayat ni. Nak beritahu ibu-ibu. Tak payah ibu-ibu yang mungkin tidak bergelimang dekat Usuluddin Tarbiyah Syariah. Saya yang ambil syariah pun ayat ni tidak didedahkan sebegitu rupa. Okay. Nah, jadi sebenarnya tak payah masuk fakulti Usuluddin ke fakulti tafsir Quran. Ini kita kena belajar juga pelajaran ekstra yang kita mesti kedepankan ayat-ayat Al-Quran. Bukankah kita ni kalau belajar kita terus cakap, okey, sebagai orang Islam kita bersyahadat. Anak-anak pun tanya, kenapa kena bersyahadat Mama? Sudah, jangan tanya-tanya, nanti berdosa. Padahal ayat ni mustahab. Jadi ibu-ibu, besok jangan berkata, Ustazah saya tak sempat ajar anak saya. Tapi tidak ada kata terlambat. Ayat itu masih tertulis lagi. Ayat itu belum hilang. Kita pun belum hilang di muka bumi. Anak kita pun masih ada. Jadikan ayat ini tolong sebagai ayat pertama sekali. Yaitu kita nak ma'rifatullah. Kita nak kenal sang pencipta kita. Bukankah kita selalu pandai cakap awaluddin ma'rifatullah. Nah Allah kenalkan ini janjimu kepadaku yang aku ambil ketika engkau berada di alam sana. Sama ada itu bersyahadah di alam rahim ataupun bersyahadah di alam ruh. Apa Allah tanya? Alastu birabbikum? Bukankah aku ini Tuhanmu? Menunjukkan kau bukan dari monyet. Kau bukan dari makhluk yang jadi sendiri kun fayakun. Tapi engkau ada Rabb. Apa itu Rabb? Apa makna Rabb? Saya minta ibu tahu apa itu Rabb. Hari-hari kita baca Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Apa itu Rabb? Rabb itu pencipta. Rabb itu pemilik.
Rob itu penguasa. Rob itu pengatur, pentadbir. Rob itu pemelihara. Dan Rob itu pendidik. Ulang balik tu. 6. Ni bos sedap wah ni. Sedap wah. Okey, ulang balik. Rob itu ialah pencipta. Rob itu ialah pemilik. Rob itu ialah pengatur, penguasa, pemelihara, pendidik. Apa lagi satu yang tertinggal? Okey, Kak Ranti baca Pentadbir. lagi sekali. Pentadbir. Pentadbir pengatur ya. Pentadbir itu pengatur. So, semua ini kalau kita tahu kita ada pengatur, kita tak akanlah atur Tuhan. Okey, jom. Kak dia siapa tu? Coba Kak Ranti baca balik. Rob artinya apa? Buka suaranya Kak Ranti. Tak bisa ya? Tak boleh buka. Okey, Kak Marina, boleh? Buka suaranya? Boleh Ustazah. Rob Okey. itu adalah pencipta, pemilik, pengatur atau pentadbir, penguasa, pemelihara dan pendidik. Masya Allah. Perfect. Okey. Hafalkan itu. Letak tu. Di mana? Di Al-Fatihah tu yang selalu kita sebut. Allah kata, bukankah aku penciptamu? Bukankah aku pemilikmu? Bukankah aku pengaturmu? Bukankah aku pemeliharamu? Bukankah? Kita pun jawab, bala. Bahkan iya, ya Allah, iya. Syahidna. Kami bersaksi. Bila kita datang ke bumi, kita pun kata, asyhadu alla ilaha illallah. Clear? Jika ini kita faham, tak akanlah kita berkata, kenapa aku dilahirkan wahai mama? Kenapa aku diciptakan wahai Allah? Tak timbul soalan. Kenapa aku harus solat? Allah ni memperkenalkan ini kanzun makhfiyun. Aku adalah khazanah yang tersembunyi. Aku ingin kau kenal aku siapa. Macam mana nak kenal Tuhan? Kenal diri pun tidak. Astaghfirullah. Manusia itu bila dia dah nak mati, baru dia nak kenal siapa Tuhan. Masa dia dulu kuat-kuat, kuat ingatan, kuat badan, dia tak nak mengenali sang pencipta. Bila dah lemah lunglai, barulah dia terkejar-kejar. Ingat ulama kata barang siapa terlalu santai di masa mudanya, maka dia akan terkejar-kejar di masa tuanya. Dia akan tersiksa mengatur waktu, mengatur kesihatannya yang sudah mulai diambil pelan-pelan oleh usianya. Karena itu, ibu-ibu hari ini, kita jangan setengah-setengah hati nak belajar. Berikan sepenuh hati. Supaya ilmu itu juga memberikan sepenuh pengetahuan kepada kita. Jangan setengah-setengah hati nak belajar. Kita nak ke setengah-setengah hati masuk syurga. Okey, baik. Jadi, itulah Rabb. Alastu birabbikum qalu bala syahidna. Jangan sampai anta qulu yaumal qiyamah, nanti besok hari kiamat baru kamu kata inna kunna an hadza ghafilun. Ya Allah, ghafilin, kami ghafil, ya Allah, kami lalai. Emangnya kita mengaku lalai di hadapan Tuhan, terhapus ke dosa kita? Adakah kita mengaku bahawa kita lalai di hadapan Tuhan? Bertambah ke pahala kita? Atau bertambah murka Allah kepada kita?
Kemudian langsung lagi masuk ayat 173. Au taqulu, atau barangkali besok nanti kamu tidak mengatakan kamu lalai tapi kamu salahkan orang lain. Innama asyraka abauna min qabl. Kita orang dilahirkan oleh mak bapak yang syirik. Sebab itulah kita orang syirik juga. Nah, ini alasan-alasan yang akan kita kedepankan di hadapan Tuhan. Sebelum berlaku, Tuhan sudah beritahu. Wa kunna dzurriyyatan min ba'dihim. Kita orang kan zuriat mereka yang syirik. Kita jadilah syirik. Afatuhlikuna bima fa'alal mubtil. Adakah Tuhan kau nak siksa kami disebabkan oleh orang tua kami yang syirik? Tak cilah Tuhan. Kan? Manusia itu sangat tidak suka menyalahkan dirinya. Tapi sangat mahir menyalahkan orang lain. Maka terakhir ayat 174 Allah kata wa kadzalika nufassilul ayati. Demikianlah kami nak jelaskan ayat ni kepada kamu orang semua. Ibu-ibu, perkataan nufassil itu pakai fi'il mudhari, maksudnya present continuous tense. Maksudnya sampai hari ini belum tertutup penjelasan. Allah sentiasa berikan penjelasan anytime. Sebab itu tidak ada kata terlambat untuk tahu. Wala'allahum yarji'un. And then after you dah tahu benda tu, okay, ayo patah baliklah. Kembalilah kepada kebenaran. Selesai 3 ayat sebagai mukaddimah, saya berangkat ke ayat Ali Imran. Ali Imran. Kak Manja, Ali Imran sudah ke belum? Tengok dong catatannya. Sudah ke Ayat belum? 18 sudah Ustazah. Ayat 18. Ali Imran. Ya, Ali Imran itu penjelasannya ayat 18 iaitu syahidallah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Okey. Ali Imran 60 Ali Imran 81 udah belum? Belum. Okey, jom kita masuk dulu itu Ustazah kata daripada wa asyhada ala anfusihim, mereka bersaksi atas diri mereka, itulah asyhadu alla ilaha illallah. Sekarang kita ada 2 kalimat syahadat. Macam mana pula datang wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah tu? Okey, itu ibu-ibu boleh lihat dalam ayat 81. Ustazah 81 sudah, maaf. Silap kami. 81 surah Ali Imran. Sudah. Sudah ya? Ah. Okey, ibu. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Kenapa kita kena bersyahadat asyhadu anna Muhammad Rasulullah? Itu ibu-ibu boleh lihat dalam ayat 81. Sama dengan ayat sana wa'id akhadha juga kan? Sama tak? Ayat 172 Al-A'raf sama kan dengan wa'iz akhadha kan? Betul tak? Sama. Ya, sama. Ayat-ayat permulaan kesaksian. Jadi saya harap ilmu ini tolong dicatat dengan baik supaya ibu-ibu ada basic dan berniatlah untuk mengajar kepada sahabat, mengajar kepada anak. Ya ini Allah mengambil wa'id akhadallahu misak. Allah mengambil misak perjanjian yang kuat daripada para nabi, minan nabiyina, mitakan nabiyina, lama ataitukum min kitabi wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqul lima ma'ahum. Ingat ketika Allah mengambil perjanjian dari para nabi. Sungguh apa saja yang aku berikan padamu berupa kitab hikmah, nanti akan datang satu rasul. Rasul itu musaddiq. Dia akan membenarkan apa-apa yang ada kepada kamu. Sebab rasul bukan satu kan? Rasul apa? Dan kamu akan sungguh-sungguh beriman. La tu'minun nabihi. Kata Allah pada para rasul ni. Walatan surun nahu. Kamu akan menolongnya. Menolongnya, para nabi berjanji. Bila mana akan datang rasul penutup itu, mereka akan beriman dan menolong. Menolong siapa? Menolong umatnya untuk menerima nabi ini dengan Alkitab, dengan khabar, dengan hikmah yang diberikan Allah kepada mereka.
Kemudian Allah sebutkan. Qala. A'akrartum? Kamu mau tak berikrar? Bukan a'ajhadtum ya. A'akrartum? Kamu mau tak berikrar? Wa akhadtum ala dhalikum isri? Apa kamu mau mengakui dan menerima perjanjianku terhadap yang demikian itu? Maka para rasul berkata akrarna. Ya, ya, ya. Kami berikrar. Kalau begitu, bila kamu udah berikrar, ya qala. Dia berkata, fashhadu. Itu dia. Di sana ada asyhada, di sini pun Allah suruh, ayo kalau begitu, kamu sudah percaya dan bersaksi tentang keesaanku, sekarang kamu ikrar, kamu nak dengar apa aku suruh. A'akrartum? Akrarna. Kalau begitu, fashhadu. Silakan tandakan pada Quran masing-masing. Fashhadu. Dahsyat ya. Dari kata fashhadu itulah baru kita bilang wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kemudian Allah kata wa ana ma'akum minasyahidin. Engkau bersamaku, aku bersamamu dalam kesaksian ini, dalam syahadah ini. Clear? Oke, selesai. Baru senang kita cerita. Setelah kita believe Allah punya keesaan, setelah kita terima ikrar itu dan ingin menjalankan ikrar kita dengan syahadat kepada Nabi Muhammad, maka kita melangkah kepada janji-janji Allah kepada manusia. Saya mulakan dari surah 16 ayat 90. Berapa ya? Surah 16, surah An-Nahl, ayat belum dicatat ke? 97 ke Ustazah? 97 eh? Surah 16. Hmm. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. 97 Ibu. Sebenarnya kan janji Allah dalam Quran ini kepada kita banyak sekali. Banyak sekali. Saya tunjuk dulu yang pertama. Man amila salihan. Siapa yang beramal soleh. Min dzakarin au untha. Sama ada itu lelaki atau perempuan. Wahuwa mu'minun. Wahuwa mu'minun. Bukan muslimun eh. Wahuwa mu'minun. Dan orang yang beramal soleh itu dia beriman. Iman ini kembali kepada dua kalimat syahadat tahu. Apa Allah kata? Siapa yang beriman memegang pada janji itu, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Maka kami akan nuhyiyannahu. Tolong dibaca Kak Manja punya translation. Apa maksud nuhyiyannahum? Hu. Ustazah. No. Nuhyiyannahu. Dari kata hayat. Kami menghidupkan dia. Maka sesungguhnya kami akan menghidupkannya satu kehidupan Yang baik. yang baik, satu kehidupan yang baik. Jadi, siapa yang hidup beriman, beramal saleh, Allah janji sama dia. Dia akan memperoleh hidup yang baik. Hayatan thayyibah. Bukan cuma makanan je halalan thayyibah.
Tapi sepanjang hidupnya, dia mempunyai hayatan thayyibah. Ingat, kita ini bukan hidup di dunia saja. Kita akan berpindah kepada kehidupan alam barzah. Alam barzah itu kita tak boleh sebut kematian ya. Kematian tu sekelip mata je. Lepas tu hidup balik di alam barzah. Jadi hayatan thayyibah bermula dekat dunia, lepas tu dekat alam barzah, lepas tu kehidupan di alam sana, alam akhirat pun memiliki kehidupan yang hayatan thayyibah. Usaha untuk memperoleh hayatan thayyibah bermula di sini. Bermula di alam dunia. Sampai ke alam akhirat, alam barzah, lepas tu alam akhirat. Selama ini kita biasa halalan thayyibah kan kalau start makanan. Kalau urusan makanan tu halalan thayyibah. Sekarang apabila Allah kata beramal soleh atau iman yang diiringi amal soleh, janji Allah pada kita dia akan memperoleh hayatan thayyibah. Di mana itu kita perlukan hayatan thayyibah itu di mana? Sejak dari dunia menuju alam barzah sampai ke alam akhirat. Yang berikut apalagi janji Allah, walanajziyannahum ajrahum bi ahsani najziyannahum, dan mereka diberikan jaza, balasan, ajron ghairu mamnun bi ahsan, yang lebih baik maka nu ya'malun, daripada apa yang mereka pernah buat di muka bumi ini. Ya, ibu-ibu mungkin hobinya senyum. Tiap kali orang tengok muka ibu-ibu senyum, orang-orang pun rasa, ibu-ibu kalau tengok muka orang senyum seronok tak? Seronok kan? Coba tengok muka orang tu masam. Muka pecah pintu. Allah. Ya Allah, na'udzubillah min zalik. Kita pun, ada apa dia ni? Kenapa buat muka macam ni? Na'udzubillah. Ya, muka tidak ada rahmat. Jadi bila kita tengok orang tu senyum kat kita, ya Allah, tak ada kata-kata pun. Patutlah Allah Subhanahu Wa Taala melalui Rasul berkata, tabassumuka liwajhi ahika sadaqah. Kamu senyum je pada saudaramu itu sudah memberikan satu senilai dengan sebuah sedekah. Apa sedekah? Membenarkan janji Allah. Ya. Jadi najziyannahum ajrahum bi ahsani. Kita senyum, orang tu sudah gembira. Level kegembiraan dia itu kita tak tahu macam mana Allah balas dia. Tapi Allah kata bi ahsani. Dia akan dapat lebih daripada senyum yang dia buat. Mungkin kita tolong orang sedikit, tapi Allah kata Allah akan balas lebih baik daripada apa yang dia buat. Dan itu rahasia. Allah tak beritahu kepada kita. Ya, Allah menyembunyikan keredaannya pada setiap amalan-amalan hambanya. Okey, jadi akan diberikan hayatan thayyibah dan akan diberikan jaza bi ahsani ma kanu ya'malun. Berikut janji selanjutnya, ibu-ibu, banyak ya. Banyak sekali janji-janjinya. Ibrahim 7. Ibrahim 7. Sebentar. Jangan ke sana dulu sebab saya tengok dalam ayat 96 tu. Ayat 96, surah yang sama ni. Surah yang sama. Surah An-Nahl. Ma indakum yanfadu. Wa ma indallahi baqa. Apa yang ada sama kamu, tidak ada yang kekal, semuanya akan yanfadu. Akan lenyap. Apa yang ada di sisi engkau, kata Tuhan. 96 ibu-ibu ya. Ma indakum yanfadu.
Apa yang ada sama kamu? Kedudukan, kekayaan, ilmu, suami, istri, anak, rumah. Apa yang ada sama kamu sekarang? Ma indakum yanfadu. Apa saja yang ada di sisimu itu akan lenyap. Wa ma indallahi baqin. Tapi apa yang ada di sisi Tuhan itu kekal. Ibu-ibu, beriman tak pada ayat ni? Ma indakum yanfadu. Tak ada apapun di sisi kamu itu akan kekal kecuali semua lenyap. Wa ma indallahi baqin. Apa yang ada di sisi Allah itu semua akan baqin, kekal, baqa. Walanajziyanna alladhina sabaru ajrahum. Dan kami akan beri balasan pada orang-orang yang sabar. Dia punya ajruhum. Bi ahsani ma kanu ya'malun. Ayat ini mirip kan? Cuma ayat ini dia lebih spesifik pada sabar. Lebih spesifik pada sabar. Maksudnya kalau you ada kesedihan itu akan lenyap. Tapi you punya ajrun sudah di sisi Allah. Dan Allah akan membalas segala musibah yang menyesakkan dada, membuntukan pikiran. Allah kata bagi siapa-siapa yang menghadapi itu dengan pertahanan, ketahanan, keulet, ketabahan, kekuatan hati, dia punya ajrun bi ahsani ma kanu ya'malun. Kita tak tahu apa yang akan Allah balas pada orang sabar ni. Ya, kita tak tahu apa yang akan Allah balas. Okey, itu spesifik pada sabar. Jom kita tengok lagi kepada surah Ibrahim ayat 7 yang semua orang dah hafal. Iya ke? Hafal surah Ibrahim. Kalau tak hafal pun ingat. Buktinya, coba ibu tengok surah Ibrahim ayat 7 ya. Surah Ibrahim itu surah yang ke-14. 14. Semua sudah hafal kan? Ayat 7 kan? Popular tak ayat tu? Sangat popular. Bacakan je. Popular sangat. Ayat Wa'id. 7. Wa iz ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Dan Dan ingatlah ketika Tuhan kamu memberitahu, sesungguhnya jika kamu bersyukur, nescaya aku akan menambah nikmatku kepada kamu. Dan sesungguhnya jika kamu mengingkarinya, yakni kufur nikmat, maka sesungguhnya azabku amat keras. itu janji Allah kan? Betul? Betul. Popular tak? Popular tak? Takut dengar Ustazah. Popular tak ayat tu? La in syakartum la azidannakum. Kalau kamu bersyukur aku tambah. Popular kan? Sangat popular. La in syakartum. Kalau kamu bersyukur. La azidannakum. Aku tambah. Ini kalau tadi bab amalan salihat, amalan salihan dengan iman, kami berikan hayatan thayyibah, dan yang kedua tentang sabar, kami berikan juga balasan tentang syukur pula. Tentang syukur pula yang Allah sebutkan. Kalau siapa syukur, kami akan tambah. Kami akan tambah.
Ada banyaknya, banyak sekali. Um, Kemudian ni ud'uni astajib lakum. Berdoalah, aku akan kabul. Ingat lagi tak doa tu, ayat tu? Ud'uni. Allah kata, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ayo, kamu kena minta. Astajib lakum. Sure. Aku akan perkenankan. Wa idza sa'alaka ibadi anni. Kalau ada hamba-hambaku bertanya padamu tentang aku, wahai Muhammad, inni qarib, aku dekat. Ujibu da'watad da'i idza da'a. Akan kabulkan siapa yang minta. Itu ibu-ibu tak payah tengok lah, ibu tulis je sebab selalu dengar kan. Surah berapa itu? 40 ayat 60. Surah 40 ayat 60. Ud'uni astajib lakum. Dan Al-Baqarah 186. Kena biasakan surah-surah ni. InsyaAllah 10 kali dengar tak lupa lagi dah. Surah Al-Baqarah ayat 186. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Okey. Lagi Al-Baqarah 152. Al-Baqarah 152. Ayat Kak Marina tolong baca. Janji Allah apa? Ustazah, 152 Ustazah. Ya. Oleh itu ingatlah kamu kepadaku dengan mematuhi syariatku supaya aku membalas kamu dengan kebaikan, dan bersyukurlah kamu kepadaku dan janganlah kamu kufur atas nikmatku. Ayatnya ialah faskuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Masya Allah. Apa Allah kata? Syukuruli azkurukum. Uzkuruni. Ingat aku. Nanti aku ingat kamu. Hmm. Jadi banyak ya. Ayat-ayat Al-Quran ni banyak. Cuma sekarang, bila Ustazah ambil tajuk macam ini, besok-besok kalau ibu-ibu membaca Quran, oh ini janji Allah. Ibu-ibu dah dapat trace. Oh ini janji. Ini janji Allah. Kalau tak belajar macam ni, mungkin kita tak peduli. Ni janji ke bukan janji ke? Peduli apa kita? Tapi bila kita dah bertadabur, maka kita telah memperhalusi kita punya pemahaman. Fadhkuruni azkurukum. Ingat aku, ingatlah kamu sama saya, sama aku. Azkurkum, aku akan ingat kamu. Washkuruli, ayat syukur. Wala takfurun. Kalau orang yang bersyukur, Allah tambah lagi. Okay? Ustazah boleh tak huraikan sikit bersyukurlah kamu. Kalau saya nak huraikan kat orang tu nak bagi contoh bersyukur macam mana Ustazah? Bersyukur. Okey, pertama, syukur itu artinya, siapa bertanya itu namanya dong? Farhana Ustazah. Farhana? Okay. Ya. Farhana, orang yang bersyukur itu ialah orang yang mengingat sang pemberi nikmat. Yang kedua, orang yang bersyukur itu adalah orang yang selalu mengaitkan nikmat dengan sang pemberi nikmat. Dia dapat sesuatu, dia tak bilang, oh ini usaha saya. Once you cakap bersyukur, you kena pergi ke sana. Siapa yang beri nikmat tu? You terus ingat sang pemberi nikmat. Bersyukur itu bukan hanya dengan mulut berkata Alhamdulillah. Tapi sebenarnya kan, bila kita kata Farhana naik pangkat, Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Kan? Pertama-tama you akan sebut yang kasih you naik, yang kasih chance you naik pangkat tu lah. Yang membuka hati bosmu untuk naikkan kau pangkat. Jadi bersyukur itu terus connecting dengan sang pemberi nikmat.
Tidak terbuai, tidak terlupa, tidak terlena dengan nikmat itu. Kemudian akan terkeluar dari mulut orang yang bersyukur itu. Hada min fadli Rabbi. Ini semua Tuhan yang punya kurnia. Begitu. Mula-mula dengan lisannya yang paling mudah sekali. Kemudian bersyukur itu apa? Tidak menggunakan nikmat tersebut, atau saya ulang balik, tidak salah memakai nikmat tersebut. Nikmat yang Allah bagi tidak disalahgunakan. Allah bagi sehat, tak salah guna kesehatan untuk melawan Tuhan. Allah bagi cantik, tidak menjadikan cantik itu sebagai fitnah. Allah bagi pintar, tidak menjadikan pintar itu sebagai sombong. Allah bagi kuasa, tidak menjadikan kuasa itu untuk sebagai menguasai orang. Semena-mena, sewenang-wenang. Apa saja yang Allah bagi padamu. Allah bagi lisan untuk bercakap. Tidak untuk membantah. Tapi untuk mengeluarkan, menyampaikan ayat-ayat Tuhan. Ayat-ayat yang memperkenalkan, dekatkan diri kepada Tuhan. Apa yang Allah bagi kepada kita semua nikmat. So kita menjadikan nikmat itu sebagai mediator untuk mendekati sang pemberi. Bukan lebih jauh. Ustaz, saya teringat nih. Tiba-tiba temu udah di kepala nih. Saya tak tahu lah, you all tahu ke tak tahu. Ada satu kebiasaan pada satu kerajaan lah. Seorang putri raja itu kalau dia makan, tidak boleh menghabiskan makanan itu. Tidak boleh menghabiskan makanan itu. Sedangkan sunnah Nabi kita akhirut ta'am barakah kan. Kita disuruh bersihkan makanan itu. Jangan ada yang tersisa. Nanti terbuang. Di satu kerajaan, kalau saya putri raja, saya tidak boleh makan habis licin. Karena itu menunjukkan saya orang yang greedy. Setuju ke tak setuju? Coba tu. Tak, keluarga suami saya macam tu, Ustazah. Kalau makan tak dibenarkan habis. Itu Dia putri kata tak raja. sopan. Itu putri raja greedy. Dia habiskan makanan. Sedangkan kita mesti habis. Jangan ada tinggalkan. Betul tak? Jadi gimana tu? Coba. Itu nak buang. Sebab tak boleh. Nanti orang kita gelojoh. Macam mana tu? Jadi kalau makan, ada sisa-sisanya. Oh bagus dia ni. Kan terbalik itu. Bukan membazir ke? Itu kefahaman jahiliah, Ustazah. Itulah dia. Kan berlawan betul. Jadi macam malu kalau makan tu dihabiskan. Astaghfirullahaladzim. Inna mubadzirina kanu min akhwani syayatin. Pembaziran itu berkeluarga dengan syaitan. Ya syaitan suka ya. Asalnya apa? Tak nak nampak greedy. Bukan di situ. Greedy itu bukan kat situ. Bahkan Rasul kata salah satu sunnah itu menjilat jari. Sebab ada enzim-enzim yang akan membantu pembusukan di dalam penghadaman nanti. Itu sebabnya ada hikmahnya makan dengan tangan dengan makan dengan sudu. Makanan yang dimakan dengan tangan berbanding makanan yang dimakan dengan mil'aqah atau yang lebih cepat dihadam yang mana? Yang makan dengan tangan lah. Sebab dia sudah
terkena, coba ibu tengok ada satu makanan kita pegang dengan tangan. Kita jangan pegang dengan tangan, nanti cepat basi. Kan? Pegang dengan sudu. Kalau tak boleh pakai sudu itu langsung situ. Nanti rosak makanan tu. Begitulah makanan yang kita makan. Makanan kita makan ni kena cepat dihadam. Dia tak boleh 14 jam je dekat dalam perut tu. Dia mesti sudah selesai proses penghadamannya. Itu bedanya. Jadi ada kajian mengatakan seperti itu. Dan sebelum kajian itu berlaku, Rasulullah telah mencontohkan dari awalnya. Dari awal. Awal lagi. Wa ma yantiqu 'anil hawa illa wahyu yuha. Jadi Bibu, apa tadi itu ya? Oh, bersyukur ya Farhana ya. Tadi. Jadi apabila Allah beri mata, apa guna mata? Bukan melihat. Melihat yang baik-baik. Apa guna lisan? Bercakap yang baik-baik. Apa guna telinga? Bukan mendengar. Mendengar yang baik-baik. Sebab pada perkataan baik-baik itu, Anda telah selamat daripada menggunakan ikut hawa nafsu. Dari kata baik-baik itu, itulah menunjukkan syukur yang luar biasa. Karena kita tidak menggunakan nikmat sesuai dengan maunya kita, tapi menggunakan nikmat sesuai dengan maunya sang pemberi nikmat itu. Farhana memberikan kereta kepada anak, tujuan atau motor. Ini nak, mama beli motor ya, supaya kamu senang pergi tuition, cepat pergi, cepat balik, tak ada jam, lancar kamu punya perjalanan. Bagaimana kalau motor itu digunakan sesuai dengan maunya? Dia pergi merempit, dia pergi tuition juga, tapi dia pergi merempit juga. Mesti ada kekesalan sebagai seorang yang memberikan nikmat tadi atau kemudahan itu. Jadi kita menjadi orang yang tak nak menjadi orang yang disebut kufur nikmat. Macam surah Ibrahim tadi. La in syakartum la azidannakum. Wa la in kafartum, kalau kamu kufur nikmat, inna adabi la syadid. My punishment is very, very, apa itu? La syadid, sangat berat. Jadi apa itu maksudnya? Pertanggungjawaban akan kekufuran nikmat kita di akhirat itu akan memberikan hambatan kepada hisab. Sehingga kita akan mengalami hisab yang menegangkan. Bukan menenangkan. Jadi kufur nikmat itu akan memberikan kesan pada hisab yang susah. Hisab yang menegangkan. Sedangkan kita ni inginkan hasibu atau hasibnahi, ya Allah hasibna hisaban yasira. Kita nak Allah hisab kita dengan mudah lah. Tak nak lah. Susah. Ni belum cerita masuk neraka ini. Ini baru cerita hisab. Okey ya? Itu dulu. Baik. Setelah kita melihat beberapa janji-janji Allah pada beberapa ayat. Ya. Beberapa janji. Banyak sekali Ibu. Dalam surah Al-Quran ni banyak sekali janji Allah. Contoh yang Allah kata yang ibu selalu hafal itu ayat 1000 dinar. Kan ibu selalu hafal itu. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Siapa yang takwa kepada Allah, Allah akan bagi kepada dia makhrajan, jalan keluar. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah akan berikan dia satu rezeki yang tidak disangka-sangka. Kan? Banyak tu janji-janji Allah. Pokoknya yang Ustazah dah bagi tahu hari ini, anda dah tahu macam mana nak tengok itu janji Allah. Hari ini anda kena hati-hati, cermat-cermat sikit kalau baca. Ada janji Allah, ada la yajziyanna, nudkhilannahum, yaghfiranna. Itu semua itu janji Allah. Okay. Jom kita pergi kepada janji iblis. Iblis pun berjanji? Yes. Iblis berjanji pada surah Ibrahim 21. 22, sorry. Iblis berjanji pada ayat 22 surah Ibrahim.
Sedangkan iblis ini dikatakan aduwwum mubin, musuh yang nyata. So, kita kena tahu macam-macam teknik, taktik dan strategi yang dilancarkan oleh iblis untuk menghancurkan kita sebagai musuh. Jadi saya menganjurkan photostat ayat itu, surah Ibrahim 22, letak dekat cermin. Cermin mana? Ya tempat yang kita selalu tengok muka kita tu lah. Supaya kita selalu ingat iblis ini musuh. Kita ambil ayat ni, kita photostat. Supaya kita punya kebencian kepada iblis itu melampau-lampau. Supaya kita tidak bagi chance sikit pun untuk dia menanamkan teknik-teknik menghancurkan kita. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Saya minta salah seorang terjemahkan, Ustazah nak baca. Siapa yang bersedia? Boleh Saya Ustazah. Ustazah insyaAllah. Okay, Kak Marina. Saya tengok dia punya suara tidak terganggu tu. Okay, Mai. Wa qala syaitan Dan berkata syaitan, lamma qudiyal amru. setelah selesai perhitungan amal, Okay. Bila terjadi ni, selesai sudah hisab. Kita orang semua sudah dihisab ni. Lamma qudiyal amr. Apa kata syaitan? Satu, innallaha wa'adakum. sesungguhnya Allah telah menjanjikan kamu dengan janji Wa'adal haqqa. dengan janji yang benar. Tengok, syaitan pun cakap, manusia, sesungguhnya Allah dah janji sama kamu. Dan semua janji Allah itu wa'adal haqqa. Janji yang benar. Ibu-ibu, saya rasa malu kalau syaitan Allah tampilkan, dia tahu Allah berjanji yang benar dan kita tak tahu Allah janji sama kita. Saya rasa malu. Sampai-sampai Allah menceritakan setan itu beritahu innallaha wa'adakum wa'adal haq. Dan kita pula sudah lama baca Quran, kita tak tahu pula yang setan ni bagi tahu yang Allah itu berjanji. Kalau tadi Allah bagi tahu sendiri, sekarang Allah bagi tahu, setan kasih tahu sama kamu. Innallaha wa'adakum wa'adal haq. Okay, now wa wa'adtukum. Dan aku telah menjanjikan kamu. Dan aku juga janji. Itulah sampai timbul tajuk ni Kak Anja. Innallaha wa'adakum. Allah janji sama kamu. Dan Allah punya janji itu wa'adal haq. Semua perhatikan ayat. Wa wa'adtukum. Aku juga berjanji sama kamu. Wa wa'adtu. Tu di situ maksudnya aku. Kum di situ you all. Wa wa'ada ya'udu. Wa wa'adtukum. Aku juga janji sama kamu. Tapi janji aku kepadamu fa'akhlaftukum. Tetapi aku memungkiri janjiku itu kepada kamu. Apa janji setan sama kita? Setan selalu janji apa sama kita? Setan selalu takut-takutkan kita. Jangan bersedekah, nanti kamu fakir. Setan selalu janji sama kita. Alah Tuhanmu pengampun. Buat je dosa, nanti dia ampun lah. Itu setan punya janji-janji itu. Jadi nanti kita akan lihat apa-apa je setan punya janji. Yang ini Ustazah nak lompat ke ayat ini supaya ibu-ibu rasa, setan pun bagi tahu yang Tuhan tu janji. Ya, dan dia juga berjanji. Fa'akhlaftukum. Tapi all of my janji, semua all of my promise, I broken my promise. Now Allah setan kata wa ma kana liya alaikum min sultan. Dan tidak ada bagiku atas kamu daripada kekuasaan. Aku tu lemah.
I don't have sultan. Aku tak ada power sebenarnya. Wa makana liya alaikum min sultan. Sikit pun kekuasaan aku tidak berkuasa sikit pun atas kamu. Sebenarnya kamu itu dikuasai oleh Allah. Aku ni tak ada kuasa untuk kamu. Illa anda autukum. Melainkan akan aku telah mengajak kamu, Fastajabtum li. lalu kamu mematuhinya. Okey, kepatuhan kita kepada syaitan itulah membuat syaitan memiliki sultan. Ma makna sultan? Kekuasaan, power. So if you follow syaitan, syaitan jadi kuat. Maksudnya syaitan bagi tahu kamu yang bagi aku jadi kuat. Karena dia sudah menafikan dari awal. Wa makana li 'alaikum min sultan illa an da'autukum fastajabtum. If you follow, if you istajib, you apa you agree, you follow me, you setuju dengan apa aku punya godaan kepada you ikut je, maka itulah I get the power from your apa, I get the power from your obedience. Ya, ketaatan. Yeah, from your obedience I get the power. Now fala talumuni walumu anfusakum. Apa kata dia? Maka janganlah kamu mencerca aku dan cercalah diri kamu sendiri. Allah, ibu-ibu, Ustazah ini dah 100 kali baca ayat ni. Hari ini saya meremang bulu rumah saya. Masya Allah. Bukan baru hari ini saya tengok ayat ni. Ayat ni dah banyak kali dah Ustazah ulang-ulang dekat kelas. Tapi every time Ustazah ulang ayat ni, Ustazah macam rasa panas. Rasa macam sangat bodoh jika kita tak tahu ayat ini. Allah bongkar rahsia setan. Sebab itu kita kalau nak baca Quran mengantuk. Kalau kita mulai baca Quran, tak ada mood. Kalau kita baca Quran, banyak salah. Kalau kita banyak baca Quran, orang tegur, geram. Ini semua mainan syaitan supaya kita tinggalkan. Dan kita kalau nak baca Quran, kita jadi tak suka baca. Nanti je lah. Baru mula dah salah. Baru mula dah mengantuk. Karena setan itu nak gagalkan kita mengetahui semua rahsia dia dibongkar oleh Allah. Fala talumuni. Jangan salahkan saya. Lumu anfusakum. Laknatlah diri kamu. Sesali diri kamu. Itu saya cakap. Ayat ni tolonglah letak dekat rumah tu. Bagi tahu anak-anak kita. Setan ni jadi kuat sebab kita. Bukan sebab dia kuat. Dia cakap ma'ana ma kana li alaikum min sultan. Wa ma'ana bimusrihikum. Okey, ma'ana bimusrihikum. Wa ma'antum bimusrihiyya. Tidaklah aku dengan penolong kamu dan tidaklah kamu dengan penolongku. Jadi aku tak bisa tolong kamu, kamu pun tak boleh tolong aku. Masing-masing bawa diri je lah. Aku sekali-kali tidak bisa menolong. Ma'ana bimusrihikum. Aku tak boleh tolong you all. Sorry lah ya. Wa ma'antum bimusrih. Aku pun tak bisa minta tolong sama you. Tengok tu. Bukan main liciknya setan. Inni kafartu bima asyraktumuni min qablu. Sesungguhnya aku ingkar dengan apa yang kamu persekutukanku dari dahulu. Sesungguhnya aku ni tak setuju pun kalau kau persekutukan aku dengan Tuhan tu. Min qablu. Dari dulu lagi sejak di dunia, if you make a syirik, I tak setuju sebenarnya. Tengok ni. Sesungguhnya aku tidak membenarkan perbuatan syirik itu. Kamu syirikan aku dengan Allah ni, aku tak setuju sejak dulu lagi. Inni kafartu bima asyraktumuni. Min qabl. Min qabl ni maksudnya sejak dari dunia lagi. Sampai situ je setan punya kata-kata.
Lepas tu inna zalimina lahum azabun alim. Sesungguhnya, Sesungguhnya orang yang zalim bagi mereka azab yang pedih. itu bukan setan punya cakap. Sampai Hmm. pada min qablu je dia cakap. Yang inna zalimina lahum azabun alim tu, itu bukan setan yang cakap. Itu statement Allah kata, inilah dia. Kamu zalim kan sama kamu punya diri. Kamu ada Tuhan yang maha pengampun. Kamu ada Nabi yang memberi syafaat. Kamu bisa dapat syafaat dari 8 arah. Kamu tidak gunakan itu. Kenapa jadi followernya setan? Kenapa tidak mendeklar permusuhan dengan setan? Apa perasaan ibu baca ayat ini, ibu? Geram ke, panas ke, naik darah ke, naik Sebenarnya Ustazah, fever? malu pada diri sendiri dan rasa bodoh sangat. Untung kita tahu ayat ini di sini. Kalau kita tahu ayat itu setelah hisab di diri, kan apa jadi? Agak-agak. Na'udzubillah. Tutup ayat 23. Allah kata inna zalimin. Inilah orang-orang yang zalim. Bagi dia dah mau nyesal tak ada guna. Dia nak hakul yakin pada waktu itu tak guna. Dia nak apapun waktu itu dia tak guna. Fa'tarafu bidhanbihim. Fasuqqa li ashabis sa'ir. Dia nak mengakui iktiraf dia punya dosa pun tak guna juga. Maka inna zalimina lahum adzabun alim. Wal'iyazubillah. Sesungguhnya orang-orang yang tidak sayang sama diri dia, yang tidak sayang sama diri dia, yang zalim sama diri dia, bagi dia adab yang pedih. Adapun ayat 23, Allah kata, mana tu orang-orang yang amanu wa udkhilul ladina amanu wa amilus salihati jannat. Orang-orang yang dia sayang dirinya, dia beramal, dia beriman, dia pelihara amanu wa amilus salihat, mereka semua udkhilul jannah. Di jannatin tajri min tahtiyal anhar khalidina fiha bi'idni rabbihim. Dia masuk syurga dengan izin Tuhan. Walaupun amalnya tak cukup. Ibu-ibu, amal kita pasti tak cukup kan? Kalau Allah letak kita punya umur 800 tahun, cukup tak nak masuk syurga? Tak cukup lah. Mana ada cukup? Syurga punya luas tu seluas langit dan bumi. Takkan kita punya umur 1000 tahun sudah cukup untuk nak masuk syurga. Tapi Allah kata tak apa. Tak cukup amal, tak apa. Asal amal itu bersih dari syirik. Asal amal itu bersulam dengan taubat. Udkhilal jannah biidni rabbihim. Allah izinkan kita masuk syurga. Rasa terharu lagi. Perkataan biizni rabbihim itu rasa terharu sekali. Dengan izin Tuhan. Tahiyyatuhum fiha salam. Ucapan penghormatan mereka dalam surga itu ialah salam. Allah kata salam, salam. Macam kita baca salamun qaulam min rabbir rahim. Kamu dapat ucapan tahniah, salam, kamu selamat, kamu selamat, selamat kamu. Itulah ibu-ibu, ayo sayang diri kita. Jangan manja-manjakan diri kita. Ayo sayang diri kita. Allah kata tak sayang Tuhan pun tak apa. Sayang diri kamu. Sebab lama-lama kamu akan kenali aku yang maha sayang kepadamu. Sekian pengajian kita. Semoga Allah jadikan kita orang-orang yang bebas dari kezaliman. Dan kezaliman yang paling besar. Inna syirka la zulmun azim. Yang paling besar kezaliman itu adalah syirik kepada Allah. Semoga Allah mengampuni dosa-dosa kita, ya, dan kita terhindar dari dosa syirik. Perhatikan surah Al-A'raf 172 sampai 173. Pegang itu betul-betul. Semua ayat yang kita ambil hari ini, terutama ayat-ayat yang janji kita dan janji syaitan tu, betul-betul tu masuk dalam hati kita. Niatkan malam ini saya nak ajar kepada semua orang yang saya sayang. Kemudian janji-janji Allah dalam Al-Quran tadi itu, Ustazah bagi hanya terbatas. Sebenarnya dia berserakan di mana-mana. Tapi itu yang Ustazah ambil yang penting-penting lah. Ya.
Jadi kalau ada soalan silakan. Kalau tak ada kita tutup. Sebenarnya dah tak tahu nak tanya Ustazah sebab terasa betapa ya Allah selama ini kita kufur nikmat, kita tak bersyukur. Kedua, kita ikut syaitan. Itu janji syaitan. Tapi dia tahu dia tak boleh tolong kita pun, tapi kita ikut dia. Iya, Allah. apa. Saya teringat satu ayat lagi Ibu. Sebenarnya saya kalau mengajar ayat 22 nih, saya selalu koneksikan dengan surah apa namanya? Ayat 16 surah Al-Hasyr kalau saya tak silap. Ayat 16 surah Al-Hasyr baru teringat. Inni kafartu. Ya betul Kak Manja, betul. Saya teringat bila Kak Manja cakap tu saya baru teringat. Ayatnya hampir sama. Ayat 16. Betul. 59. Kamathali syaitan idh qala lil insani ukfur falamma kafara. Ini lagi. Lupa Ustazah tadi. Letak ni. Ibrahim dua-dua dia berpasangan atau saling mendukung antara ayat 1659 surah 59 surah Al-Hasyr. Al-Hash. Surah Al-Hasyr ayat 16 dengan Ibrahim dua-dua dia saling mendukung antara satu sama lain, bahkan sungguh dia mendetailkan lagi apa kata syaitan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Okey. Ayat ini sebenarnya dia berasal dari ayat atas tu. Ayat yang di atas tu menceritakan tentang apa tahu? Orang-orang munafik. Orang-orang munafik ini kan orang yang tidak sama. Kata hati, kata lisan dan perbuatannya berbeda. Munafik tidak menepati janjinya terhadap orang. Orang munafik ini kan orang yang tak jelas. Perbuatannya, kata-katanya, dan kata hatinya tiga-tiganya berbeda. Tidak seiring sejalan. Hatinya berkata E, lisannya berkata B, perbuatannya aneh-aneh jadi C. Jadi kata Al-Quran, kamathali syaitan, orang-orang munafik itu kalau dia pujuk seseorang, idqala lil insan, jika dia berkata sama manusia, kufurlah kamu. Falamma kafara, kalau orang aku tak campur. Padahal dia suruh kita ini kufur. Setelah kufur manusia tersebut atau dia terkena gangguan daripada syaitan atau orang-orang munafik yang lebih kurang sama dia punya trik, maka syaitan itu akan bilang ini bari mink, saya berlepas diri. Inni akhafullah, saya ini takut sama Tuhan. Rabbal alamin. Ya Allah, Kak Manja tengok ni. Ada dua kalimat syaitan di situ. Dia bilang inni bari'um minka. Kalau kita udah jadi jahat, udah ikut dia kata saya berlepas diri. Inni akhafullah. Aku takut sama Allah. Rabbal alamin. Ibu-ibu, ada tak manusia tak mengaku takut sama Tuhan? Lagi teruk tak dia dari syaitan? Terus Ustazah. Syaitan pun takut dengan Tuhan, kita tak takut. Bagaimana jadi Fir'aun berkata dia Tuhan? Allah. Bagaimana Fir'aun pula dah mengaku Tuhan, sedangkan syaitan dia cakap dia takut Tuhan. Ya, betul. Manusia cakap dia cuci kaki, cuci tangan, dia tak mau tahu. Itu kata-kata daripada orang yang sudah apa tu? Sudah kemasukan, sudah jadi follower. Ingat tu. Jadi dua ayat ni ibu-ibu, dalam surah Al-Hasyr 16 dengan dalam surah Ibrahim 22.
Setan bila dia berjaya menjadikan kita kufur, ukfur. Falamma kafara, jika dia berkata kufurlah pada manusia, jika manusia sudah kufur, dia kata ini bari minka. Jangan salahkan aku. Ini akhafullah, aku takut sama Allah Rabbul Alamin. Tapi pada waktu itu nak buat macam mana kalau sudah jadi follower? Dan akhirnya apa jadi ustazah? Kalau macam tu, fakana akibatuhuma ay annahuma finnar. Dua-dua masuk neraka. Khalidina fiha. Wa dzalika jazaa'u dzalimin. Itulah balasan untuk orang zalim yang tak sayang diri dia. Dia sayang nafs dia. Dia tak sayang hati, akal, jasad yang Allah beri roh. Dia sayang nafsu dia. Sebab itu dia biarkan nafsu itu dikendarai oleh syaitan. Dia biarkan nafsu itu menjadi kenderaannya syaitan. Hati-hati untuk ajaran sekarang. Saya tak tahu, ibu tahu ke tidak, ajaran motivasi yang hari ini sudah terpesong. Siapa nak ikut, tolonglah. Tuhan sudah berpindah kepada hawa nafsu, ya. Dan itu syaitan sudah menunggangi hawa nafsu manusia. Menggunakan kalimat, menggunakan zikir, tapi ya Allah beraninya mereka. Di sinilah syaitan berkata, ini bari minka. Aku dah beres urusan kau, kamulah uruskan diri kamu sendiri. Fala talumuni walumu anfusakum. Jangan salahkan aku, salahkan diri kamu. Hati-hati, kan ibu tahu kan hati apa benda tu. Hati-hati itu bacalah. Dan hati-hati memilih kelas-kelas, jangan sampai bertopengkan motivation tanpa evaluation. Motivasi harus sejalan dengan evaluation. Jangan motivasi 24 jam, evaluasi tak ada. Kena ada evaluasi dong. Ya, mana boleh motivasi 24 jam. 5 minit evaluasi pun tak ada. Tak boleh lah macam tu. Ya, kena belajar yang terang, yang jelas. Ya, jangan sorok-sorok, jangan berlapis-lapis. Yang clear, kan senang tu. Ya, okey. Jadi itu saja pengajian kita malam ni. Semoga Allah terima amalan kita. Semoga Rasulullah bangga kepada kita. Semoga kita termasuk orang-orang yang sayang pada diri kita. Tidak menzalimi diri kita. Allahumma ya Allah undur ilaina bi aini rahmatik. Waj'alna min qurrati ain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi was sabar. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ya rabbi nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya karim. Assalamu